Enkantu Group no empreza Kenneth aprezenta planu ba Prezidente Repúblika hodi rekruta timoroan sira ba servisu iha Singapura ho saláriu 3000 kada fulan. Iha segunda ne'e, ekipa husi Enkantu Group hamutuk ho empreza Kenneth husi Singapura hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi aprezenta planu atu rekruta timoroan sira ba servisu iha Singapura iha área turizmu. Manuel Wong, nu'udar fundadór Enkantu Group, haktuir empreza Enkantu rekruta timoroan sira ba servisu iha Singapura atu bele hadi'a ekonomia família nian no mós kapasita timoroan sira iha área ospitalidade. Hasoru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Enkantu Group ho Kenneth and Co iha ona kooperasaun ida, liuliu foku liu ba iha capacity building timoroan sira, ba sira ne'ebé maka remata ona sira-nia bachelor degree, lisensiatura, iha área ospitalidade, turizmu ninian, entaun buka para atu bele fó ita-nia kontribuisaun ida husi parte setór privadu. Entaun kooperasaun ne'ebé maka B2B, business to business, hodi bele koopera mós ho universidade, hodi bele kapasita ita-nia timoroan sira ne'ebé maka remata ona sira-nia kursu a nivel lisensiatura, hodi bele hetan mós servisu, halo internship iha Singapura. Kenneth and Co hanesan mós kompañia ida ne'ebé maka halo ninia knaar ba iha setór indústria do turizmu iha Singapura. I liuliu fó atensaun ba iha rekrutamentu traballadores profisionais iha área turizmu no ospitalidade. Daudaun ne'e Enkantu Group ho empreza Kenneth rekruta ona timoroan na'in-rua ba servisu iha Singapura ho saláriu mensál 3000 dolar Singapura. Neste momento, Enkantu ho Kenneth Co loke ona vaga timoroan na'in-rua, ne'ebé maka profisionál selesionadu, servisu ona iha Singapura, ho saláriu ne'ebé maka atrativu tebes, 3000 dólares Singapura, fulan-fulan. I, infelizmente, hanesan númeru mak sei ki'ikoan loos, timoroan. Ita hein katak ho vizita ekipa ida-ne'e, ho mós Exelénsia Prezidente, ho mós Governu Timor, liuhusi SEFOPE, bele mós loke tiha dalan ba timoroan sira atu ba servisu iha nivel profisionál nian. Neste momento presiza por volta de 300 pessoas por ano. Maibé se liu ne'e mós di'ak hela. Tanba indústria turizmu no ospitalidade iha Singapura boot. Fundadór empreza Kenneth Group kompromete atu tulun joven timoroan sira hodi integra no aprende buat barak husi Singapura, nune'e bele fó benefísiu di'ak ba nasaun rua. Today I'm deeply honored to be able to visit the President, His Excellency. And here I am. In this speech, I hope to re-emphasize the collaboration that we have between Kenneth and Co and Encanto. We believe that Encanto is a very established and experienced business partner that could help to bring young Timorese gain useful experience and knowledge, as well as the skill set that they could possibly learn in Singapore. While in Singapore, Kenneth and Co will be committed to help young Timorese integrate and learn as much as they can while they are there, and hopefully being able to bridge the gaps within a developed and a developing country. So we hope that young Timorese would be hardworking, open to new ideas and skills that would help both parties, both countries to benefit the best from everything that we have right now. Kritéria sira ne'ebé mak sidadaun sira tenke kumpre ba servisu iha Singapura mak nivel edukasaun mínimu lisensiatura iha área turizmu, no mós tenke hatene lian inglés ho di'ak. Antes ne'e mós Encanto Group haruka ona timoroan sira ba servisu iha Emirados Árabes Unidos iha área ospitalidade. Agostinho da Costa, GMN.